261 ҫул каялла Елизавета Петровна патша Мускав университетне уҫасси пирки хушу алӑ пуснӑ. Ҫапла Татьяна кунӗ университет кунӗпе пӗр килнӗ. Унтанпа Ҫветтуй Татьяна студентсен хӳтӗлевҫи шутланать. Раҫҫей студенчӗсен кунне халалласа Шупашкарти транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Паянхи студентсем ӗнерхисенчен самай уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫ таппине туйма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗреннӗ чухнех ӗҫлеҫҫӗ те тӗрлӗ проектсене хутшӑнса ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен кунне халалланӑ ҫавра сӗтеле ахальтен мар Шупашкарти транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗнче йӗркеленӗ. Ҫулсерен вӑл ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвне ирттерет. Ҫамрӑк кадрсен ӑсталӑхне туптама кунта тӗрлӗ мастерской пур. Калӑпӑр, штукатур-малярсем стенана ҫӗнӗ йышши станокпа усӑ курса якатма пултараҫҫӗ. Вӑл 5 метра ҫитет. Кирпӗч хуракансен те ӗҫӗ питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ кирпӗчпе эрешсем тӑваҫҫӗ. Ӗҫрен хӑрамалла мар, ҫӗнӗлӗхе хӑвӑрт алла илме тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫавра сӗтеле пухӑннисене. Ӗҫ ҫынни пулса ӳсмелле терӗ. Студентсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗри республика Пуҫлӑхӗпе ҫӗнӗ проектсем пуҫарасшӑн. Сӑмахран, тавлашу клубне уҫасшӑн. Анчах та вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ӑна студентсен хӑйсенех тытса, йӗркелесе пымалла терӗ. Ҫавӑн пекех яш-кӗрӗм Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа Волгоград хулине те ҫитсе курасшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ку шухӑша ырларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ стипендие тивӗҫнисене свидетельствӑсем парса хавхалантарчӗ. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Олег Кикимов, Республика.